Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Bokhri mang tini o jaga ringjaknai rok. Jara leaders, main main leader no simi se ringjak o jaga. Sini bwskango Modi ji, sudo wako pilya, sara Bharat borsho no, sara prithibi no bo disa phunuknai. Modi ji ni netritwo o bibhinno bill poriborton wngkha. 370 dhara hoite kwtal kwtal bill sara Bharat borsho no bo jotto manwi no bo ek jaga tunai. Agi je Congress ni amolo je bill, chini borok rokni bagwi je hamya bill, mo Modi ji jotono songsodhon khainai, correction khainai, Modi ji ni netritwo o khainai. Bharat borsho ni sarte khainai mo. Bharat borsho ni borok ni sarte khainai. Sudu wako bill ya. Tebo bill tunai Modi ji. Norok nuknai tei poriborton nuknai Modi ji. Modi ji tongkhai chini Bharat borsho onek poriborton nuknai, ain poriborton nuknai, chini Bharat borsho no agorutla bikosito Bharat khainani bagwi chini kaham kaham sana thangkhai bono chwng Bhagavan bai tulona khai mano bono. Je uansukmani bini, Modi ji je uansukmani, sara prithibi ulo uansuknai. Aboni bagwino je sara Bharat borsho tei birodhi phainani kuno lama kwrwi kha. Modi ji jebhabe development khai tongo, jebhabe Bharat borsho ni bagwi ain kaham kaham tubu tongo, tei birodhi rok phainani kuno lama kwrwi kha. Ei je Waqf no twiwi sara Bharat borsho no kaisa tungphla riwi Hindu Musulman danga phnangwi borok kaisa mane gula jole mas doron hwnmani, kintu mo kuno dino sombhob wngya. Chwng jotono tini chini president kaisa kaisa khe bo sai khna rinai, plus chini Prakash Das agini montri bo sai khna rikha, Waqf tamo, kintu Waqf kuno ya. Waqf chini bagwi joto kaham, chwng ma bujok rinai, tei Bharat borsho agami dino teibo kaham kaham ain pass khainai chini Modi ji. Chwng sudu Modi ni logi tongnai, Modi ni yagra rinai, chini Tripura rajyo o norok nukha na, tabuk Congress, CPM, mikhun bwkhaplok lupe, lupe ma hai lupe wngnani suru khai tongo. Tei silung bwkrang jokhon silung ai kogoi birima hai birinani chesta khai tongo. Bongni bwkrangno chwng ma sakrainai. CPM Congress ni bwkrangno chwng ma sapainai. 35 bosor bishesh khe chini borokno thokokha. 35 bosor ek lagoto CPM chini borokno thokokha. Sudu vote rajniti khaikha, chini borokno kuno khailiya. Modi ji phaimani pore, Modi ji phaimani pore jebebe development wngkha, Sara Bharat borsho, sara chini North East, bishesh khe chini borok rokni bagwi chwng jebebe development wngkha, norok jotono uansuknani khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng bwskango chwng chini Jonojati Morcha no tei kwrak ma khainai. Jara leader tongnai rok, chwng teibo agami din no 2026 election, chini ADC election, o 2026 election o chini Jonojati Morcha kwrak khaiwi ADC dokhol ma khailainai, chwng ADC dokhol ma khainai. Chwng bwskang 2026 chwng ADC dokhol khaimano. Chini MDC tabuk 11 ta tongo. ADC dokhol khaina bagwi bwswk nang? 15 ta bo nango chini MDC. Chwng jotesto chwng khaimano, chini phan tongo kwrak. Chwng sudu chini Jonojati Morcha no kwrak khaiwi kami kami, para para tabukni simi chini songothon no chwng kwrak ma khainai. Chini songothon kwrak ma khainai. Delhi no chwng phunuk ma rinai. Borok sa Tiprasa leader kwrwi. Tiprasa jotesto leader tongo chini Jonojati Morcha o bo. Jotesto leader tongo chini Jonojati Morcha o. Bwskango chwng kwrak khai phunugwi chini Tiprasa no chwng teibo agok riwo, chini songothon no mojbut khaiwi chwng Modi ji ni logi tongwi chini borok rokni bagwi development khainani chwng Modi ji ni logi tongnai. BJP sara chini tei kuno upai kwrwi. Ekmatro chini mukti mana hwnkhe ekmatro BJP, ekmatro BJP. Norok jotto leader pod ni ukologo ta khaphurdi, pod ni ukologo khaphurnai. Sudu party je daitto rimani, o daitto no samlokdi, o daitto no samlokdi. Sudu BJP, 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 BJP khaidi. Pod ni ukolog khaphurnai. Pod ni ukolog je khaphurnai, kuno maya. Kuno maya. Jara pod ni ukolog khaphurnai bo maya. Jara BJP, BJP khainai, salsa ya salsa jotono chwng mannai. Joto chini leader rokno ang koinai. Bwskango chini je je chwngno samung rimani, Pradesh je nirdesh rimani, chwng o nirdesh no palon khainai, chini Jonojati Morcha no kwrak khainai, Modi ji ni netritwo no Bikosito Tripura khainai, Bikosito Jonojati Bikosito khainai chwng. Aboni bagwi ang tei bisi kok saliya, chini Pradesh ni sabhapati sanai, bujogwi sanai, sudu ang nong thani koyo, tini ang belai dhonnobad rio, tini ang Bipin no, bo tini sara Tripura rajyo o chini Jonojati Morcha, chini Tiprasa rokno teibo kwrak khaina bagwi jebebe khaphurung tongmani, agami dino chwng bono logi marinai, Bipin no logi marinai chwng, Rajiv Bhattacharya logi marinai. Bwskango chini chwngno kebo dongso khaimaya. BJP no kebo hariri maya. 2023 o hariri maya mane tei 100 bosor phano BJP no o Tripura rajyo ni kebo hariri maya. Jormo naya ko ang sai klamo tini o jormo nai. BJP no kebo hariri maya. 23 o hari maya, kebo hari maya. Muitu narwkdi norok. Chini logi jotono phainai. Sudu norok bwkha kwrak khaidi, chini dophani bagwi samung tangdi, chini Tiprasani bagwi samung tangdi, BJP ni bagwi samung tangdi. Agami 100 bosor phano BJP no kebo lori maya. Jonojati Morcha chini teibo kwrak nai, chwng sudu thansa khe samung tangdi, Rajiv Bhattacharya ni yakno rak ridi, Bipin ni yakno rak ridi, Porimol Debbarma ni yakno kwrak khaidi, bwskango chini agoknai, chini Tiprasa chwng teibo development wngnai, chini Tripura teibo agoknai hwnwi ang o kok sawino ani kok rok mwthangkha, jotono hambai, jotono khulumbaikha, Bonde Mataram, Bharat Mata ki Jai.